Bishnupur hature pahile bar nepel re amlote pyar hobayan. E Sosma amlote pyar hobayan. Nendu ren dokin ol teda Krishna Purti tikin. Singer lekate mena kina Krishna Purti ente Minu Bandra tikin. Hero lekate mena kina Susanto Jamuda tikin. Heroine lekate mena kina Priya Mardi mai tikin. Producer lekate mena kina Eke Podra tikin. Nen video bu nel sano tan redo KS4U YouTube channel bu seno ende bu nel dai. Nen duran dokin ol teda BP Singh Boypay tikin. Singer lekate mena kina Asmit Raj Bari ente Manila Jongko mai tikin. Hero lekate mena kina Asmit Raj Bari tikin ge. Heroine lekate mena kina Khushbu Deoga mai tikin. Producer lekate mena koa Arun Kumar Mundori, Bishal Sundi ente Asmit Raj Bari tikin ge. Nen video bu nel sano tan redo Asmit Raj Bari YouTube channel bu seno ende bu nel dai. Nen duran dokin ol teda Arvind Tiyo tikin. Singer lekate mena kina BP Singh Boypay ente Lolita Mundoya mai tikin. Hero lekate mena kina Bindas Podra tikin. Heroine lekate mena kina Phulmati Sirka mai tikin. Producer lekate mena kina Bindas Podra tikin ge. Nen video bu nel sano tan redo Kolhan Wood Hope Films YouTube channel bu seno ende bu nel dai. Nen duran dokin ol teda Lokhon Jongko tikin. Singer lekate mena kina Prasanna Kumar ente Shivani Chakia mai tikin. Producer lekate mena kina Mansing Khuntia tikin. Nen duran do Sagun Studio Thakurmunda reko recording kada. Nen video bu nel sano tan redo Sagun Ho Studio YouTube channel bu seno ende bu nel dai. Video chilke bu ada keda ina comment re bu jagar no ta. Aro ge chilken video ko ling bai ina comment re bu jagar no ya. Aro nama nama video ko nel lagid nen channel bu subscribe no ta. Ine te thiring ota aloka bu ring echa. Video nelken lagid te esu esu bitiem.